Hkawp mung chying mung shawa hte shanglawt hpung shang salang ni, shanglawt magam gun ni yawng, ngwipyaw kabu gara ai shaning ningnan rai u ga ngu, hkalum shatsam dat nngai. 2025 ning hta mung masa hpyen masa, shingra hpyen amyu myu hpe hkrum katup ai rai tim, awng dang ai hte tawt lai lu nna, 2026 ning shaning ningnan de anhte yawng du shang saga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. 2025 ning laman na hpyen masa gaw, madang dip la lu ai ginra shara nkau mi nga ai rai tim, dai hpyen wa gaw tinang madu da lu sai ginra ni hte, n-gun kaba hte bai htim htu kanawng wa ai hpe atsam dat shingla makawp da lu ai madang sha rai nga ai. Ninghkap padang majan ni awng dang lu ai zawn, tinang magam gun ni hte mung shawa ni, jinghku rawt malan hpung ni hta hkala nba asak amnawng let, rawt malan majan hta arang bang saga ai. Tinang a asak hpe apnawng kau nna, pu ba jam jau hkam let, dai hpyen wa hpe shingla gasat nga ai, myu tsaw share ninghkrin ni hte jinghku rawt malan hpung ni yawng hpe shakawn shagrau dat nngai. Lam amyu myu hku nna karum madi shadaw la ai mung chying mung shawa yawng hpe mung chyeju dum nngai. Dai hpyen wa gaw hpyen gap masat n re ai, mung shawa dum nta, tsi rung, hpaji jawng, nawku jawng, hpungji jawng ni hpe laknak kaba, darung, nbungli hpawm ni hte gap bun ai majaw, mare buga hten za nna, mung shawa si hkala ai mung law law byin hkrum nga sai. Ndai zawn n shawp n kap dik ai hpyen gumshem masa hpe ninghkap gasat kau lu na matu, KIO gaw hpyen man rum masa bung ai rawt malan hpung ni hte kashin gumdin gunlung la nhtawm, hpyen n-gun hpungtun kaba byin tai wa hkra matut galaw sa wa na re. Wunpawng amyu sha ni hte mungdan sha ni hpe tsun shana mayu ai Sit Commission hte Pyi Hkaing Hpyu Party gaw, 2008 mungdan gaw da ai tara shangang la lu na matu, ra lata poi hpe n byin n mai hku galaw shakut nga ai. Tinang shang lawm nna bang dat ai sindan pa me pya langai mi gaw, masha law law a ga maka hpe dawdan ya mat wa na re hpe myit dum ga. Dai hpyen wa gaw, anhte rawt malan hpung ni kashin gumdin n-gun ja wa na hpe grai hkrit tsang nna, rawt malan hpung shada da mung, amyu sha shada lapran hta mung, hka bra wa hkra, Pyithu Sit, BGF, ga baw amyu myu hte laknak shakap hpyen hpung hpaw nna, amyu sha shada da gasat hkat shangun ai rawt malan hpung langai hte langai hpe, garan ginhka kashin gumdin la ai ladat hte rawt malan n-gun ayai kau ya nga ai hpe myit dum ra nga ga ai. Wunpawng mungdan kata moi prat kaw nna rau dung rau nga ru di masha rai nga ai Sam amyu ni hte, Wunpawng amyu sha ni a lapran, sumtrat dawk wa hkaloi latup bang nna, shada hpyen tai hkat shangun nga ma ai. Wunpawng amyu hte Sam amyu sha ni gaw galoi mung hpyen n rai ga ai. Dai hpyen wa a hkalem hkalau ga hpe madat nna shada da majan shabyin gasat hkat shangun ai hpe grai myit machyi nga nngai. Dai majaw, kadai gaw hpyen, kadai gaw jinghku ngu ai hpe chye ginhka la ra ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya magam gun ni e, anhte gasat nga ai majan ndai gaw, hpyen gumshem lailen hpe gasat ai rawt malan majan rai nga mali ai. Ya byin nga ai majan a majaw, rau dung rau nga shada, amyu baw sang shada, manghkang n byin hkra sadi sahka sa wa mu. Mung shawa hte ni kahtep nna bungli galaw nga ai magam gun ni yawng gaw, tinang hpe jaw da ai ahkang aya hpe tinggyeng akyu ara kaw jai lang ai lam n byin hkra, tengman dinghpring ai arawn alai kaja, myit masa dam lada ai hte, woi awn kanawn mazum sa wa ai rai yang, mung shawa yawng a kamhpa lam grau lu la na rai nga ai. Mung chying mung shawa ni e, KIO gaw hpyen yen mung shawa ni tinang a mare buga de bai nhtang wa lu hkra, mare buga bai gaw kap masing jahkrat galaw sa wa nga ding yang re. Shaning ladaw na na tawn shakram da sai mare buga de hpyen yen nkau mi ninghtang wa nna dum nta gaw gap ai yi sun hkauna bai wa galaw lu shajang nga sai. Kanbau bungli hte mare buga gawgap la lu na matu, sung lang ra ai jak arung arai ni hpe mai byin ai made ladat shaw karum jaw sa wa na re. Buga ginra nkau mi hta yu li hku a majaw, malu masha yak hkak hkrung ai mung shawa ni hpe, n-gu malu masha karum jaw ya ai hta n-ga, yu li hpyen hpe makawp maga lu na ladat hpaji ni mung tam nga ga ai. 2025 ning hta hka maw ru hpyen mung hkrum hkra lai wa saga ai. Mung shawa dum nta hte hkrun lam mahkrai hten tsa mat nna, yak hkak hkrum nga ai ni hpe hkye mawai karum madi shadaw ya saga ai. Hka hpyen hkrum nga ai ten hta lam amyu myu hku nna karum la ai uhpung uhpawng ni yawng hpe mung nachying chyeju dum nngai. Htumbu mungdan ni hte matut mahkai kanawn mazum ai lam gaw ngwi ngwi grau kaja wa nna, jarit chyinghka nkau mi hpaw ya ai majaw, machyi makaw byin ai ten tsi rung sa pru shang ai lam hte, mung shawa ni shada da, gat dut gat sa, kanbau bungli ni galaw nga sai re. Grau tam lata ai hku, kanawn mazum sa wa lu hkra, lam tam shakut nga jang-yang rai nga ga ai. Ngai tsawra ai nu wa mungchying sha ni hte ramma shayi shadang sha ni e, mungdan gawgap lam bungli gaw amyu sha, mungdan sha hkum gu dek shang lawm gun hpe rai ai magam lit re. Anhte bai ka-up la lu ai ginra ni hta hpaji lam, hkamja lam, galaw lu galaw sha lam, mare buga rawt jat lam ni hpe machyoi hpaji chye ai atsam marai rawng ai ramma ni woi awn galaw na aten rai nga sai. Kani nang hpam lusha nna, mungkan pyaw len lam hta aten shama nga ai ramma ni yawng, shaning ningnan galai sai hte maren, myit masa ningnan galai la nna, shangut shakre la ra ai rawt malan magam bungli hta tat tut ap nawng gun hpai sa wa mu ngu shadut shatsam dat nngai. Maigan mungdan shara shagu chyam bra nga ai Wunpawng amyu sha ni hte hpyen gumshem masa hpe n ra sharawng ai amyu baw sang ni yawng hpe shatsam dat mayu ai gaw, tinang a kanu mungdan hta hpyen gumshem masa hte dip da hkrum ai kaw na lawt lu na matu, gasat gala majan gaw matut manoi gasat sa wa ra ai re. Dai majaw, tinang shang lawm mai ai atsam marai machyoi hpaji hte matut shang lawm nga ga ngu htet shana dat nngai. Hkawp mungchying mungshawa ni hte shanglawt hpung shang salang ni, shanglawt magam gun kaji kaba yawng hpe ginchyum hku nna tsun mayu ai gaw, hpyen gumshem lailen hte amyu kaba lailen sum agrawp mat wa ai shani du hkra, rawt malan uhpung uhpawng yawng hte lata gindun n-gun gunlung nna, matut n di gasat sa wa ga ngu shatsam dat nngai. Ginjaw kawmiti kaw nna woi awn jasat jasa sa wa nga ai mung masa hpyen masa magam bungli ni yawng hta Karai Kasang shaman ya ai hte grau awng dang ai shaning rai u ga, 2026 ning hta gaw awng padang lu ai shaning, Wunpawng amyu sha ni hte mungdan sha ni yawng hkru kat nna ngwipyaw hkam kaja wunli lu ai shaning, bawng dung htawng rawng hkrum nga ai ni lawt wa lu ai shaning mung rai u ga ngu, Hpan Madu Karai kaw akyu hpyi let, shaning ninghpaw hkalum shatsam mungga hpe hpungdim dat nngai.